Hej, ljudi, danas sam na moru. Idemo na privatnu jahtu da tražimo El Gran Maja ili Blupa ili možda nekog drugog. Iznajmio sam jahtu posebno za ovu priliku. Ovo je jahta koju sam iznajmio danas. Tražit ćemo. Kako vam se sviđa moja mala jahta? Mislim da ćemo uspjeti. 2 motora, vrlo je snažna. Dakle, pogledajte ovaj volan. Danas ću ja upravljati. U redu, hajde da krenemo. Veoma jak vetar, ljudi. Jurim ludom brzinom. Za sada ne vidim nikoga. U redu, sada smo u pećini. Blup ponekad živi ovdje, ljudi. Živi ovdje Blup i El Gran Maja. Za sada ne vidim nikoga. Hajde da tražimo Blupa, ljudi. Ljuljam se. Pomalo je olujno. Vidite li nešto ovdje? Možda bi trebalo da pustim dron. Zamolio sam kapetana da ostane ovdje da sačeka malo. Mesto je neverovatno. Nema šta da dodam. Pogledajte gore. O, ne, tamo nije bilo nikoga. Samo se učinilo tako. Ovo je jednostavno sjajno. Prosto neverovatno. Sviđa mi se ovdje. Slušajte kakav čudan zvuk. Da li čujete nekoga? U redu, ovdje nije bilo nikoga, tako da se vraćamo. Hajde da plivamo dalje sada. Nastavit ću da tražim, ljudi. Pogledajte gore. Plovimo dalje. Sigurno ćemo nešto pronaći tamo. Kapetan mi je obećao. Sada ulazimo u sljedeću pećinu. Sigurno ćemo tamo nekoga pronaći. Srušila se baš kako treba. Pogledajte. Trebalo bi da gledamo i gore. Za sada ne vidim nikoga. Tamo. Da li ste vidjeli senku? Neko je plivao tamo. Otišao je tamo. Kapetan jahte kaže da treba brže da izađemo iz pećine i da ga jurimo. Već smo prošli oko 50 km. Uskoro će biti nova stanica. Siguran sam da ćemo vidjeti nekoga. Kapetan je rekao da smo skoro stigli. Ovdje ima mnogo jahti i čamaca koji stoje. Svi oni također traže El Gran Maja, Blupa i morskog žderača. Svi se okupljaju ovdje na jednom mjestu jer se ovdje sastaju 3 mora. Tačno 3. Nećete verovati. Da, istina je. 3 mora. Zato ovdje možete vidjeti bilo šta. Stigli smo na mjesto, ljudi. Ovdje ima mnogo ljudi poput mene. Svi traže nešto. Svi žele da vide nešto. Svi gledaju u vodu. Voda je ovdje jednostavno prelepa. Ali ne vidim nikoga. Možda je vrijeme da pustim dron. Dok stojimo na mjestu, ovo će biti savršeno mjesto. Savršeno za puštanje drona, ljudi. Tako je prelepo ovdje. Neverovatno, zar ne? Hajde da pustimo dron. Dakle, savršeno mjesto. Idemo. Svi ljudi su ovdje također. Pogledajte. Svi žele da vide Blupa i El Gran Maju i nekog drugog od tih čudovišta. I ja želim isto. Kako je ovdje lepo, ljudi. Želim da plivam ovdje. Ljudi, gledajte, plivaju i nisu uplašeni. Možda ova čudovišta nikoga i ne jedu, ne znam. Šta mislite, ljudi? Napišite u komentarima šta znate o El Gran Maji, Blupu i morskom čudovištu. Da li ste čuli za njih? Da li su dobri ili loši? Iskreno ne znam mnogo o njima. Samo znam da žive ovdje, tačno na ovom mjestu gdje se sastaju 3 mora. Došli su neki oblaci. Kakva lepota je dole. Neverovatno. Mora biti veoma plitko tamo. Sigurno nećemo vidjeti Blupa niti El Gran Maja, niti morskog žderača, ali ću ipak poleteti naprijed. A to su samo neki mali čamci dole, ništa posebno. Penjem se na vrh da sve vidim odavde. Puno jahti dolazi ovdje. Svi žele da vide El Gran Maju i sve njih odjednom. Sve njih odjednom žele da vide. Prelepo, zaista prelepo. I to je to, nema čudovišta. Moramo da se spustimo niže. Kapetan mi je rekao da žive blizu toj planine, tako da ćemo sada leteti tamo. Viđeni su ovdje, ali ne tako često i ne svaki dan, ali se nadam da ću ih danas vidjeti i pokazati vam. Pre u pećini vidjeli smo nekog
nikoga. Možda je to bio samo kit ili delfin. Napišite u komentarima koga mislite da ste tada vidjeli. Mislio sam da je to blip ili najverovatnije nije. Možda je to bio samo delfin koji je plivao pored i njegova senka. U redu, letim kod sebe. Evo moje jahte, pogledajte, prelepa je, plava, stojim tačno na sredini, plovim naprijed u otvoreno more. Ovo je mesto za parkiranje, ali ćemo i dalje tražiti El Gran Maju. Osjećam morsku bolest dok sedim i stojim ovdje. Pogledajte nešto crno u vodi. Vau, jahta plovi upravo ovdje. To znači da ima nešto. Da li ste vidjeli tu crnu stvar? U redu, hajde da je pratimo. Jahta je također primetila nešto. Mala jahta ili samo mali čamac. Nije kao naš. Mi imamo pravu brzu jahtu. Ovo je samo mali čamac. Također plovi brzo. Pogledajte, vidite li tu crnu tačku? Ima još jedan čamac. Primetili su nešto. Definitivno ima nešto tamo. Nije daleko uopšte. Ako ništa, zamolit ću kapetana da plovi tamo. Vau, to je definitivno Blup ili El Gran Maja. Da li plivaju dalje? Plivaju dalje, zar ne? Da li ih vidite? Gde? Ne, otišli su. Gde je otišlo? Čudovište. Ili možda nije čudovište. Možda samo riba koja pliva. Ali prevelika je. Samo ako je neki kit. Ali kit ne bi živeo ovdje. Previše je plitko. Kit nije toliko glup. Neće plivati umjesto sa mnogo ljudi. Kitovi više vole samoću. Evo, dolazi još jedan mali čamac. Pogledajte. Možda i on vidi nekoga. Hajde da pratimo kuda ide. U redu, ide tamo. O, vidim senku, ljudi. Pogledajte, neko pliva prema meni. Gde sam sada? Ne. O, da, jesam. U redu, čekajte. Ima više jahti koje plove tamo. Pa zar niko to ne vidi? O, svi to vide. Ljudi također gledaju u vodu ovdje. Šta je to crno? Verovatno samo trava. U redu, hajde da se vratimo nazad. Gde je moja jahta? Video sam crnu tačku kako pliva pod vodom, ali sada ne vidim nikoga. O, kakav lep vetar ovdje. Mislio sam da će mi biti vruće. Ako se ovdje niko ne pojavi, onda ću jednostavno plivati i onda ćemo ploviti dalje jer imamo još drugih mjesta gdje možemo stati. Plovimo 8 sati, ljudi. O, pogledajte, ljudi, gledajte. To je El Gran Maja, to je definitivno ona, to baš liči na nju. Vau, snimio sam je, ljudi. Zašto nikoga nema oko? Niko je ne vidi, zato što niko drugi nema dron. Svi samo sede na čamcima i misle da će vidjeti El Gran Maju, ali je nema ovdje. Ali ona je ovdje, ljudi. Gdje? Dakle, ako ona, ajoj, pliva prema meni, ponovo pliva prema meni, to je definitivno El Gran Maja. Vau, veoma je blizu, veoma blizu, veoma blizu. O ne, ona je ispod jahte, ispod moje jahte. Da li je udarila? Verovatno je udarila jahtu. Ili je to bio samo talas? Nisam shvatio. Mislim da je udarila jahtu, ljudi. Gdje je sada? Da li ste je vidjeli ili ne? Plivala je ispod moje jahte negdje ovdje. U redu, verovatno treba da vratim dron nazad. Pliva ovdje negdje. Vau, počeo sam da se plašim. Upravo je udarila jahtu. Ona je ovdje, ljudi. U redu, gdje je moj dron? Podižem dron. Da li je vidite ispod čamca? Pogledajte, ona je ovdje, ljudi. Vau, vidim je. I vi je vidite. Vidim je. Sada ću vam je pokazati. Gdje? Sada je ne vidim, ljudi. Otplivala je negdje. Tamo, zar ne? Kažu da su je vidjeli naprijed tamo. Idemo do kapetana. Ona je ispod nas, ljudi. Tačno ispod nas. Wow! Wow! Ljudi, imam kameru koja snima u vodi. Negdje je ovdje. Plivala je blizu mene. Moramo da plovimo do obale. Nema šanse, plašim se. Gdje? Gdje? Kapetan je rekao da plovimo do obale. Tako će biti sigurnije. Plovim do obale. Dao mi je masku. Hvala. Stigao sam do obale, ljudi. Na obali sam, ljudi. El Gran Maja je negdje u blizini. Rekao je da samo plivam do obale i da ostanem tamo. Kada El Gran Maja otpliva, onda se vraćam. Pogledajte, svi se vraćaju nazad. Vau, kakav talas. Svi trče, ljudi.
Nadam se da me čujete, ljudi. Ako niste mogli da čujete, izvinjavam se. Ova kamera nema baš dobar mikrofon kada ide pod vodu. O, talas! Svi su na obali. U redu, čekamo na obali. Ovdje sam siguran. Obala je već blizu. Umoran sam od hodanja. Pogledajte, ovdje ima roze peska. Neki roze pesak. Siguran sam, ljudi se odmaraju ovdje, a i ne znaju šta se desilo. Samo ja znam šta se desilo. El Gran Maja bila je tamo. U isto vrijeme ću provjeriti šta još ima ovdje. Ovdje ima gomila ljudi, toliko ljudi. Šta rade ovdje? Samo prave slike. Da, mjesto je magično, prelepo. Nema sumnje, neverovatno lepo. Možete ga nazvati Instagram mestom. Svi dolaze ovdje da prave fotografije, snimke, a mi tražimo El Gran Maju, Blupa i drugo čudovište. Da li je to El Gran Maja? Nema šanse, ne može biti. Vau, pogledajte, izašao je iz vode i ide prema meni. Ne, nema šanse, moram brže da pobegnem. Ili možda mi neće ništa učiniti. Ne znam, samo bežim, to je to. Napišite u komentarima koliko je opasna, ljudi. Ljudi, ja sam siguran, u kabini sam, vratio sam se. Mislio sam da će me pojesti Blup, ili je to bila El Gran Maja. Ko je to bio, ljudi? Da li vam se sviđa ovaj video? Ako želite da vidite nešto slično, sigurno ću iznajmiti jahtu i otploviti na neko mesto, ako bude bilo potrebno. Ili ću iznajmiti helikopter i leteti po nebu tražeći nekoga. Napišite u komentarima šta bi vi želeli. Hej ljudi, nemojte nigde ići. Sada ću vam ponovo pokazati El Gran Maja. Vidite li, pogledajte, to je El Gran Maja, to je prava El Gran Maja ili Blup ili žderač mora ili kako god da se zove. Ljudi, napišite u komentarima. Dakle, ovo je naša konačna stanica, kuća El Gran Maje. Ovdje su i druge jahte koje ih snimaju kamerom, ljudi. Sada je naš red da ih snimimo kamerom. Pogledajte levo, desno. Ljudi, senka. Mislim da ima senke. Vidite li ju? Vau, to je senka. Čija je to senka? Napišite u komentarima, ljudi. Čija je to senka? Koliko je ogromna? Šokiran sam. Ima nekih čudnih zvukova kao što su psi koji laju. Iako smo na otvorenom moru. Nešto čudno. Čujete li to? Da li Blup pravi taj zvuk? Vidite li tamo, ljudi? Ona pliva tamo, pogledajte, pliva dalje, stvarno pliva dalje. Vau, ljudi, to je definitivno El Gran Maja. Pogledajte, izlazi na površinu, maše mi ili šta? Pogledajte, vau, ljudi, maše mi El Gran Maja svojim repom. Snimio sam to, ljudi. Ona je jako ljubazna, nije zla. Pogledajte, ona je dobra. Ćao, pogledajte, otplivala je. Gde? Nestala je. Vau. Dakle, ljudi, obećao sam vam ovo i vidjeli ste to. Sada se vraćamo na mjesto gdje smo počeli, jer će se uskoro smračiti. Moramo se vratiti. Kasnije u mraku ništa se neće vidjeti. Ako vam se dopao ovaj video, ljudi, pritisnite like i zapratite kanal Anglikosik. Volim vas. Ćao!